Amin tayo kat kaya tayo iti regalo. Karon no di chimpu iti birthday at iti okasyon, we desire to have gifts. And the Bible says, may isang regalo iti apo kat dagiti mga kasaba. Naisurat na ti Efeso. Imbaga na Apostol Pablo nga dagiti mga kasaba, dagiti mga ipaspastor kada kayo kat regalo ti Dios di jay nga masapol nga banuran, masapol nga iwanan. Gamantay may libak ti kinagpaiso nga dagiti mga kasaba adumat dagiti ulbud nga mga kasaba. Nasikap matiti demonyo nga mangayon ken mangidaton iti maysa nga libre nga regalo nga ti panangkita tayo ket dakkel ti maitulong na nam ti kinagpaisuan na ket palso gayam dagitoy nga regalo nga nagtao iti demonyo nga mangdadal iti biag dagiti anak ti Dios. Naisurat iti sao ti Apo iti Timoteo kunana gapusta madiyo nga agdengeg iti sao napili kayo na iti katyo nga dengdengan. Tikatyo lang nga dengdengan, isu tikatyo nga dengdengan. Pagtutungtungan iti basol, pagtutungtungan iti basol yu, kan iti plano ni Apo Diyos nga masagid dagiti bisyo kan dagiti tartarakanan yu nga basol, nasakit tinakam yu. Garod, ikatak dagita nga mga kasaba nga intod ko kada kayo, kat ibuntun ko kada kayo, ipalubos ko kada kayo. Dagiti mga kasaba nga ulbod nga nagtao diti demonyo, tapno dadaulan na iti biyag yu. Tayo sumunti kayat yu. May panggap dagiti nga banag masapol nga agbalinteng nga nasirib. Ammo tay ti mangilasim. Nadagsen nga pagtungtungan dati nga banag na masapol nga amuan tayo karkaro ta adamot ti anak tayo, adanto ti pamilya tayo, agbalinteng to nga apo, ape kayat yung nga pagpipista ni ti demonyo iti kararwa dagiti anak nga apuyo. Nga buybuyam lang iso iti isang wanam nga awan pulos maibagam kanyada maipanggap iti pamati. Dahito iti rason no apay nga adatay di series tayo dagiti marka dagiti palso nga mga kasaba. Muna nga tinalantan tayo kat iti puntos na Apostol Pablo iti Corinto. Si marunong nga tinalantan tayo kat iti libro iti John, iti First John, iti point of view mat ni John the Beloved. Itatangal daw ti pagtungtungan tayo mat kat maipanggap la dati malanga banag dami iti libro iti may kadwa nga Pedro nga iti point of view ni Apostol Pedro mat. Nadagsan iti dokit kita ante, nadagsan iti panunod dagiti nga disipulo gapusta yung karkarigatan da dagiti nga inlablaban. Inrugida dagiti trabaho nga dagito den bigla nga mamuanalanan, bigla nga maramdama ada dagiti palso nga mga kasaba iti uneg iti iglesia nga binangon da. Iti manunga tawon nga rigat da, bigla laan nga madadal ti kasi. And kapos siya nga kinadagdagsan da iti nga obligasyon iti maysa nga pastor, sinuratan na nga dagos dagito nga pinaspastoran na, kaninda daulo na ako na da, siputan nyo. Aywanan nyo man iti iglesia, aywanan nyo iti pampamilya, aywanan iti bagbagyo, karkaro dagiti umay nga mga kasaba, ulbod nga minsairo. Minsairo iti demonyo. Nga mumay kada kayo nga mangdadadaal kan mangsagana lang dagita puyo nga maibelang dati baybenga papoy. Iti 2 Peter chapter 2 naisurat na ito because of the burden ni Pedro dagiti Kristiyano diti nga simpuna. Inbaga na nga dagos iti chapter 2 verse 1, but there were false prophets also among the people. Adan dagiti palso nga mga kasaba iti uneg mismo iti grupo, iti simbahan, iti grupo, dagiti iglesia, nga dati sinuratan kan binangon kan pinaspasturan ni Pedro. Agduma itata. Itatakat ada iti kanya-kanya motan nga denominasyon, kat mailasin mo lang ng isuda, tatis ada yuda. Tirigat na di chimpo na Apostol Pedro, di mismo nga iti gimong, di mismo nga grupo dagiti Kristiyano, ijay ti anay dagiti false teachers, kat ijay da nga rumumar. And nadagsan tirik na ni Apostol Pedro, kung nanapiman dito kita nyo tada dagiti ulbud, palso, nga propeta, agpangpanggap da nga propeta ti Dios, aglamlamang da tinagan ni Kristo Jesus, itinagan ni ti Dios, nga isuda itinbaw ni ti Dios, nang piti ginagpaiso na kat kinulbud gayam iti bagkat da. Kuna ni Apostol Pablo dito, even as there shall be false teachers among you, who secretly shall bring in destructive heresies,
even denying the Lord that bought them. Let me tell you something. I will tell you 4 marks. Marka. Nga mangkitaan tayo iti maysa nga ulbud nga iglesia kan maysa nga ulbud nga mga kasaba. And the first nga kunan Apostol Pedro dito they bring in secretly destructive heresies. Kahit nga sawan dito ada dagiti iunag da. Isuro da. Nganap noon ti kinaulbud nga sursuro. Dahiti kunana dito nga destructive, mangiturong iti impyerno, kadagitan nak tayo, kada kayo. Dagiti heresies nga dito kontradiktura iti Biblia. Napintas sikreto da nga umay. Iti panagunog da kat napintas iti panagunog da kada tayo. Maya tintensyon da nga ibagada nga agbirok da iti pakiurnungan, nang madamdama bigla da lang agtakder nga ada iti isuro da nga doktrina nga awan mo iti Biblia. Awan ti basaran na ti Biblia. Sursuro nga mangiturong lang iti kaadwan karkado dagiti sumarsaruno nga mangisagana lang kanyada iti panakaisungruda ti basuran ti kararwa nga isut impyerno. And kunan Apostol Pedro dito siputan yo dagito sikreto dagito nadagsen di sikreto nga dijay nga kunan ni Apostol Pedro hamo mailasin no muna tanong mo nagdapi man ket nagadu ti kayat da nga ramiden kan itulong nam ti kinagpaysa nagayam kinaulbud ti bagkat da. Umay da kada tayo, danon da kada tayo, paiskulaan da kayo, ado iti ited da kada kayo, ado iti donation nga ited da kada kayo, ngam ti panggap da gayam, kat sa bali tintensyon da. And that is to teach you something that will prepare your soul and our children's soul iti impyerno. Sino taging kaya ti kasi. At iti rason apa nga binangon ti iti page nga ito That is to expose the false teachings that umumay kada tayo data nga mga lalimon iti kararwa, mangsagsagana iti kararwa tayo. Kararwa dagiti anak tayo. Nga dumteng teaching po naladawon ti amin. Sino ti kahit nga mangkitkita dagiti anak tayo nga madusat impyerno. Kuna ti saw ti Apo, anya ti bagkat da? Anya dagiti kinaulbud nga bagbagkat da? Even denying the Lord that bought them and bring upon themselves swift destruction. What are these destructive heresies, false teaching that they are bringing in kada tayo? Na-mention nga dagos dito noon niya iti bagbagkatanda. Kunada, the denial of the lordship ni Kristo Jesus ti panakaisalakan kada tayo. And that is, handa nga na yun ni Kristo nga iso ti mangisalakan. Kurangan da, tinaramid, iti sakripisyo ni Kristo Jesus, di krus iti Kalbaryo. Kunada, katanga mabaling nga dijay lang, awatom lang dijay, talkom lang dijay. Naglakan ngay DJ nga aramiden. Hanga nalaka DJ matay, di krus ti Kalbaryo kabsat. Apay panangkitam, nalaka ay, tinarami ni Kristo Jesus, hanga nalaka DJ. Agyaman tayo pekidita, binaklay na. Taam muna nga awan gamit ti perfecton nga sakripisyo, kung manakabaling nga sakripisyo. Nga umanay, nga mangikat yung at ni Diyos Ama kada tayo. Nuhan lang nga jay daton nga plinano ni Diyos Ama, nga kinayat ni Kristo Jesus, nga sige, siyak nga tag voluntaryo nga siyak di sakripisyo. Tawan mo tinadu mga mang-satisfy, iti ungat mo, mangikat yung ungat mo Diyos Ama. Siyak lang, jay perfecto nga sakripisyo. Nga datayo mat lang ti makarami di jay. Ngaro, tag voluntaryo ak. Nga siyak ti umay, nga matay, nga mangikat, mangilubos kanyada. Itad ko ti darak, nga mangbayad iti basol da. But here are false teachers inside the church. Kuna na Apostol Pedro. Instead of trusting ni Apo Diyos, they deny ni Christ Jesus. And any false teachers that doesn't believe the sufficiency, kahit kung sawan, handa nga patiyan nga umanay ni Christ Jesus. Handa nga talkon nga di panakatay na di Kristo Jesus umanay di jay. Kurangan da di ngayunan da pay kunada. Kunati sa ni Apo Diyos ni Pedro, ulbud da kita nga mga kasaba. Sino tinangibaga nga handa nga umanay tinarami ni Kristo Jesus. Apay ipalubos ni Diyos Ama nga matay ni Kristo Jesus ti krus ti Kalbaryo. Apay palubos ni Diyos Ama nga ni Kristo Jesus katag voluntaryo nga matay para kanyam. Nuhan nga umanay iti daton kan sagot na ti panakaisalakan. Kapsa, tagpanunod ijay. Sumarunod dito, kunana, iturong da kayo lang, iti panakadadalyo. Iturong da kayo lang, iti panakadadalyo.
Ibado da tinagan ni Kristo. Ibado da tinagpipintas nga nagadu iti mabaling nga maitud da. Nga mititurong, nga pangiturungan da kada kayo, ilugan da kayo lang nga mapanti destinasyon iti baybay nga papoy. Kunana pa diti verse 2, and many shall follow their pernicious ways. By reason of the way of truth shall be spoken of. Adu ti matikaw. Iti nga panangalilaw dagiti nga mga kasaba, adu iti mamati, adu iti matikaw, mauto. Anto kahit tagbaling auto-uto. Sino tagin kahit tagbaling auto-uto? Nobody like the jay. Mauto tayo iti business, mauto tayo iti kadwa tayo. Maluko da tayo, masikapan da tayo. Nagmaditirik na tayo jay. Kuna na nga original, pikimat gayam. I tell you, kuna ti sa ti apo, adu iti mauto da. Kat adu ti may sagana da nga mapan iti impirno. Kuna na pa dito by reason of whom the way of truth shall be spoken of, referring to the denial it is out to Diyos. False teachers are marked by this. They will disregard the scripture. So ano kita nyo di verse 19, 20, 21, it is the defense ngayon baga na Apostol Pedro may panggap iti Biblia. In surat na dito because people are saying at this moment nga dito nga chimpo nga kunada, han nga umanay iti Biblia. Apay Biblia lang iti sao ti Dios. Han nga umanay dita, masapul nga ada ti tagtaginap, masapul dagiti apparition, masapul nga ada dagiti dengan tayo nga ikasta ni Apo Dios nga makisautat ta. Han nga Biblia nga umanay di jay. Surat lang ti tao dita, inaramid lang ti tao dita. Maminano nga dati na ibaga kanyak nga binasak dita from page to page, back to back. Nakita nga sa ti tao dita, surat ti tao dita. And I question these people, kahit na nga sa nabasa mga rodon, ti book iti Jordan and Jerusalem. Ay una, binasak ni from page to page, from cover to cover. And I tell these people, I want iti book of Jordan, I want iti book of Jerusalem. Agululbod ka. Any church that would deny, nga umanay diti sao ti Apo, nga iso iti buses ti sao tata, is just a sign, is just a proof on their part nga handa nga pudpudno nga adipan kun iglesia ni Apo Dios. Ada dagiti da dumanga simbahan, they would even disregard the scripture. Na kunada awan ti right yung agbasa iti Biblia, ada pa di chimpo iti history tayo no ada ti Biblia uray may salang nga page iti Biblia nga bagkat mo iti books iti Bible. That is enough nga puro na kadya plaza. And here are religious group who would deny nga kunada ti adalang kalintigan nga agbasa di Biblia kat iti dagiti ministro tayo. Nang ibaga ni Kristo Jesus kunana, search the scriptures for in them you think you have eternal life. The Lord is giving us His authority, His right, nga basaan tayo iti scripture. Idi na pa Apostol Pablo, idi Birian, idi lugar iti Biria, ada dagiti naurnong nga kinasabaan na, kat iti napasama kaya nga tsimpo, kuna dagiti mga kasabak, nagawid na, taman kita nagpaiso ti bagbaga na dayta. Uray pa na Apostol Isuna, nang masapul usigan tayo ti Biblia. And kuna na Apostol Pablo, dijay ti panunot nga nadayaw, nalinlintag ti panunot da, haan nga barag iti panunot da. Dijay dapat ipanunot ti tao. Apay kapusta ko na nakat, isunakat na Apostol Pablo, automatic nga uwan latan nga dagos ti bagada. And that's why I encourage you, why I speak in dayto ikat. Kitaan nyo ti Bible. For me, in the church, I require the people nga idadawlo nga to read the scriptures. I do not like them to get it tablet. I don't like them to hold it cell phones down. When I say Bible, I mean the book. And I like every verses. It is Sunday school, it is worship service, that the Wednesday prayer meeting, ada kami exposition it is Psalm, and we are having it exposition it is Psalm for almost 2 years already. Ada kami it is Psalm chapter 33. It is Sunday school, ada kami ti book ti Roma, and that is already 1 year. Ada kami ti chapter 10. Iti Sunday school, iti worship service, nalpas kami ti book iti Jude, and we took that for 8 months. Nalpas kami ti James, and we took that for 7 months. And ada kami tatan iti Colossians. And we try and we like to study verse by verse iti sao ti Apo tapno makita mi awan ti nailemang. Anya nga dito kat media na irana nga data iti media, and I need to speak on the very important matter lang since sabasabali ti audience dito.
But the final authority nga dapat itimay sa nga church kat batayan na kat iris the word of God. And any church that would deny the final authority iti Biblia, and they would say iti kapadasan ti tao, iti laing ti tao, ti experience ti tao, ti batayan iti sursuro kun ati sao ti Apo, deny them. Anybody who would not allow you to read the scripture is a false teacher. Anybody that would put down the value in the integrity of the scripture, they have proven themselves to be a qualified false teachers of our modern day. And kunana pa dito yung verse 4, and through covetousness shall they with vain words make merchandise of you. Dati tinadagsan. Di pagkwarkwartaan na kayo. Uwan, pagkwarkwartaan na kayo. Tatak lang nga makita iti bidya no kasatno iti impact na. Tatak nga mawatan na apay nga dadagiti mga kasaba nga no adu iti followers da kat nalakapi man nga pagkwartaan dagiti nga tao. Ngamno di iti panunot ko kada kayo nga pagkwartaak da kayo, and I am making myself a false teachers. Iti sangwanan ti Dios. Libre ti sao ti Dios nga naitod kada kami. And the Bible says, kuman ni Kristo, libre nga itod ni Apo Dios nga inpakawan na kada kayo. Libre nga itod Diyo, apay nga ipabayad Diyo. Haan nga mabalin nga, uray ti offering kat mausar. Nga pagkwartaan, ito na ti simbahan. Nakagasam rin ang manong offering nga maitod. Karkaro dagiti na publik, kakasi da lang ako rin. Ahon pa'y pakandapin, pang iskwilat anak da. Karkaro pa'y lang nga butbutan iti bulsada. Anya da ita. So nga kung napiman ti lalakay, pipya kami pa'y, pilitan mi nga agparti ti tao, ti baboy, nam kanan mi amin. Da kayo nga papastor, kanda kayo nga mi ministro, obligan nyo ti tao nga gito tinagadong offering, bagi dalang, pagkwarkwartanda. And mind you, the church, I am not the treasurer iti church. We have elected a treasurer to hold the money because it is not right for me to be the treasurer iti church. To protect the integrity iti pastor da, I said to them, ag-elected iti officer that will handle iti money. Haan nga siya. And a false teachers ti panunot na, panangkita na dagiti audience na, kwarta. Karkaro dagiti adaya brut, kwarta. Donasyon. Offering dita. Ti pangalan ti offering, iti place of gathering, iti pag-urunungan iti anak iti Apo, iti kapilya. Haan nga iti bus, haan nga iti barko, haan nga iti market. Nagkasaba kayo dyan, haan nga di ti pag-offeringan nga kunan Apostol Pablo, itadyo, dagiti na urnong yung offering, ijay aldaw, kun iti lugar ti pag-urnungan tenak ti Diyos. Kanhan nyo nga isingir ti 10% nga pang-obliga ti tao, kasatno nga inuawan. Kasatno nga inuawan ti maitod da. Utang danon next Sunday di jay. Anya ti panangkita ti tao kan dagiti sumursurot kanya da. Tap nagbalinda nga sikat, nagbalinda nga starring, no di ti panunot ko datay. May the Lord curse me. Hako ngayon rugi dito nga page, tap nagbalina nga sikat. Hako in rugi dito nga page, tap no aday ti wayak, kan access ko dagiti adati abroad nga pagkwarta kay sula. May the Lord forbid haan nga di ti intensyon ko no apay. The very intention why we started this page, no ibaga kada kayo tiyam amin nga nailamlamang iti sao ti Apo. And my friends, siputan nyo dagita nga mga kasaba. Nagurpro pa nga kwarta. Nga daway nga panangkita da kayo lang tapanda aprisaran, da kayo lang tapanda aprusan. Naman nga daging napupubrihan, dapay pulos nga kantibanor kan importansya. Kapsat. Markaan yung dagijay nga kunan ni Pedro. Dagijay ti marka. Iti palsu nga mga kasaba. Nagpintas ti bulkan nga taal. Nagmayat ti panakabuyan na karkaro idihan nga pintok. Kasjay ti arig na dagiti mga kasaba. Nagpintas kanadu iti offer da, kan nagpipintas iti bagbagada. Nam tilikudan iti kinapintas nga ibagbagada, iti puso kon panunot na nabuyok kan nalati kan nabarag. Kas lang nga bulkano di kinapinpintas na di view, di unag na di ay.
delikado mo't gayam nga mangdadaal dagiti sumarsarunong at henerasyon kanta tao. Ay wanan nyo ti kararwayo dagiti nga palso nga mga kaslada nga bulkano dagita. Napintas nga buybuyan, makitutay lang na nabumtak da. Sarenda, pagtugdan ti panangkita da kada tayo, pagkwartaan ti panangkita da kada kayo, siputan nyo dagitoy. Kapsat, niyapo ti mangkadwa kada kayo.